Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийы ӕппӕты диссагдӕр фидауц ӕмӕ уыимӕ стырдӕр сусӕгдзинад сты хӕхбӕстӕ, бӕрзонд, сӕрыстыр ӕмӕ ӕнусон хӕхтӕ. Адӕймаджы бӕллиц рагӕй дӕр уыд сӕ урс цӕхӕркалгӕ цъуппыты ӕмвӕз, цӕргӕсты ӕмӕ уариты ӕнгӕс атӕхын, сӕ сыгъдӕг дзӕнӕтон уӕлдӕфӕй риуыдзаг сулӕфын. Ахӕм бынӕтты арвӕй бӕрзонддӕр кӕм ницуал ис, кӕддӕр незаманты равзӕрдысты ирон хъӕутӕ Дагом, Урсдон ӕмӕ Донысӕр. Ӕмӕ дзы ӕрцардысты ирон адӕмы рагон фыдӕлтӕ. Комы рындзӕй ракӕсгӕйӕ раст уӕлӕрвтӕй ӕркӕсӕгау кӕмдӕр бынӕй зынынц Ӕрыдоны дон, федералон фӕндаг ӕмӕ йӕ алфӕмблай цалдӕр хъӕуы. Бынӕй скӕсгӕйӕ та лӕджы уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, ам, мигъты ӕмвӕз, кӕй ис диссаджы рӕсугъд цӕрӕнбынӕттӕ. Ардӕм ссӕуын абон дӕр ӕнцон нӕу. Хӕххон къӕдзтӕ-мӕдзтӕ фӕндагыл иудадзыг хӕрдмӕ цӕугӕйӕ, фӕлӕ йӕм афтӕмӕй цымӕ фыдӕлтӕ та куыд хӕццӕ кодтой кӕддӕр рагзаманты. Иу рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕддӕр Уӕлладжыры зӕххыл цардысты Царциатӕ. Хъӕриуы хохрӕбын Сухсы айнӕджы лӕгӕттӕй иуы ӕрцард Царциаты фӕстӕ цы адӕм фӕзынд, уыдонӕн сӕ раздзог йӕ бинонтимӕ. Фӕстӕдӕр уым райгуырд йе фсымӕр Уӕлладжыр. Уӕлладжыр куы рахъомыл, уӕд ын рахицӕн кодтой йӕ байзӕддаг кӕм ӕрцӕрой, ахӕм бынат. Уыдон уыдысты рагон фидӕрттӕ айнӕгыл. Самадтой сӕ, фыццаг дзы чи цард, уыдон, Царциатӕ. Уыдис дзы къуырф лӕгӕттӕ, зӕххы бынмӕ арф ныххизӕнтӕ. Фидӕртты раззаг къултӕ уыдысты афтӕ дӕсны амад айнӕгыл, ӕмӕ дзы дурӕй дуры хсӕн змӕст дӕр нӕ уыди. Афтӕмӕй уыдысты тынг фидар. Уыцы лӕгӕттӕй иуы райгуырд Уӕлладжыры фырт Ос-Бӕгъатыр. Йӕ ирон ном та, дам, Ӕлгъуыз уыди. Уыцы рагон заманты ӕвдисӕнтӕ ссардтой археологтӕ Дагомы рагон уӕлмӕрдты иртасӕн куыстыты кӕнгӕйӕ. Ацы ӕвӕджиау рӕсугъд дзаума адӕймаджы стыр дисы фтауынц бронзӕйӕ конд алыгъуызон айдӕнтӕ. Сыгъзӕринмӕ ӕвзист къухдарӕнтӕ, фӕрдгуытӕ, хӕцӕнгӕрзты алыхуызтӕ дзурӕг сты ацы зӕххы рагон цӕрджытӕ кӕддӕр хъӕздыг ӕмӕ курдиатджын кӕй уыдысты, ууыл. Рагон Уӕлладжырмӕ хаудысты Урсдон, Донысӕр ӕмӕ Дагом. Уым ӕрцардысты Ос-Бӕгъатыры фырт Къусӕгоны байзӕддӕгтӕ. Къусӕгонмӕ та, таурӕгътӕм гӕсгӕ, йӕ ӕфсымӕртӕ Цӕразон ӕмӕ Сидӕмонимӕ уаргӕйӕ, ӕртӕ хӕзнайӕ ӕрхауд сыгъзӕрин диссаджы къус. Уый амыдта кувыны ӕгъдаумӕ, кувӕг лӕджы хӕсмӕ. Къусӕгонӕн йӕ иу фырт ӕрцард Дагомы, иннӕ Урсдоны, ӕртыккаг Донысӕры. Дагомы фарсмӕ Цъамады хъӕу куыд равзӕрд, уый тыххӕй та баззад ахӕм таурӕгъ. Ос-Бӕгъатыры иннӕ фырт уыди Сидӕмон. Уымӕн йӕ фырт хуынди Цъӕсмӕт, уый фырт Хӕмит. Уыдон цардысты Уӕллаг Уыналы. Хӕмитӕн уыд дыууӕ фырты, Антут ӕмӕ Мысыкк. Уӕды заманы хӕхбӕсты зӕххытӕ уыдысты хъӕдӕй ӕмӕхгӕд, Уынал уыд гӕвзыкк ран, ӕмӕ иу рӕстӕджы Антут ныууагъта йӕ ӕфсымӕр Мысыччы Уыналы, йӕхӕдӕг та ацыд Дагоммӕ. Уым ӕххуырсты бацыд Хнеуы фыртмӕ ахӕм бадзырдимӕ. Антут хъуамӕ фондз азы Хнеуы фыртмӕ фӕцыдаид фыййау, уый фӕстӕ Хнеуы фырт хъуамӕ йӕ чызджы радтаид Антуттӕн. Ӕмгъуыд куыд хӕстӕг кодта, афтӕ ӕнтуд катай бацыд, кӕм ӕрцӕудзысты йӕ бинойнагимӕ, ууыл тыхсгӕйӕ. Мидӕгмоймӕ бацӕуын худинагыл нымадта, ӕмӕ йӕхицӕн цӕрӕнбынат равзарынӕн Дагомы сӕрмӕ Габайы рагон мӕсыджы размӕ схызт ӕмӕ уырдыгӕй фӕйнӕрдӕм афӕлгӕсыд. Йӕ цӕст ӕрхӕцыд дардгомау хъӕды астӕу стыр бӕрзонд дурыл. Бабӕрӕг ӕй кӕнон, загъта ӕмӕ уырдӕм фос аскъӕрдта. Дуры бын разынд стыр лӕгӕт. Таурӕгъ куыд амоны, афтӕмӕй фос уым баривӕд кодтой. Ӕнтут йӕхицӕн ӕхсыр ӕрдыгъта къусыдзаг, йе мбис ын бацымдта ӕмӕ йӕ нымӕтыл бафынӕй. Иу рӕстӕджы куы рыхъал, уӕд кӕсы ӕмӕ диссаг. Ӕхсыр та ногӕй йӕ былтӕй кӕлы, бацахсти. Йӕхӕдӕг дӕр цыма сойджын хӕринӕгтӕ фӕхордта, уый хуызӕн ӕфсӕст уыди. Ам бӕркадджын бынат кӕй у, уый бӕрӕг у, ахъуыды кодта Антут, цӕй ӕмӕ йӕ мӕ каистӕй ракурон. Афтӕ бакодта, ӕмӕ йын Хнеуы фырт дӕр йӕ курдиат сӕххӕст кодта, ӕгайтма мӕ чызгимӕ махмӕ хӕстӕг цӕрдзыстут, зӕгъгӕ. Уый адыл Ӕнтут Хнеуы фырты чызгимӕ ӕрцард уыцы ран, дуры бын лӕгӕты. Уый фӕстӕ хуссарырдыгӕй скодтой хӕдзар, рацыд рӕстӕг ӕмӕ Ӕнтутты взӕрст зӕхх схъӕу ис ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой ном Цъамад. Райдыдтой цӕрын ӕмӕ сын уӕд уже сывӕллӕттӕ фӕзынди. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ та уыдысты бирӕ. Ӕхсӕз, ӕхсӕз ӕфсымӕры, авд ӕфсымӕры ӕмӕ цыппар хойы. Райгуырди сын ӕппӕты разӕй сын Уырым райгуырди. Уый фӕстӕ сын райгуырди Пагӕ, уый фӕстӕ сын райгуырди Кӕсӕби, уый фӕстӕ сын райгуырди Созӕ, уый фӕстӕ райгуырди Тотыкк. Хердати чи у, уый та сын уыди хӕсгӕ лӕппу, гуырдзыйӕ ӕрхастой. Лӕппутӕ уым уыдысты, ӕмӕ уырдыгӕй рахастой лӕппуйы, ӕмӕ сын хӕсгӕ лӕппу уыди. Йӕ бирӕгъ чи у, уый та уыди Уырымы лӕппу. Ӕмӕ афтыди Туалгоммӕ, ӕмӕ уым рацот кодта бирӕгътӕ. Цъамады хъӕу кӕд равзӕрд, уӕдӕй абонмӕ раивтой ӕппынкъаддӕр 15 фӕлтӕры ӕмӕ рацыд 500 азӕй фылдӕр. Алы заманты дзы цардысты бирӕ мыггӕгтӕ: Хъайттатӕ, Тлаттӕ, Уататӕ, Бицъотӕ, Тохсыртӕ, Борӕтӕ, Черчестӕ, Дзӕрӕхохтӕ, Мадзатӕ, Ханайтӕ, Гагкайтӕ, Туатӕ, Тӕбӕхсаутӕ, Цӕрукъатӕ, Джембаттӕ ӕмӕ Хъайыртӕ. Чи зоны, кӕцы заманы дзы амад ӕрцыд, абон хъӕуы астӕу цы мӕсыджы хӕлддзӕгтӕ баззад, уый. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, хохыйас дуры сӕрыл амад, уый уыдис кӕддӕр авдуӕладзыгон. Афтӕ бӕрзонд, дам, уыдис, ӕмӕ йӕ сӕрӕй зындысты быдыртӕ иууылдӕр. Схизӕн ӕм уыдис ӕрмӕст иуырдыгӕй, уый дӕр цыппӕртыл быргӕйӕ. 1614 азы хъӕумӕ ӕрбабырстой персайнаг сах Аббасы фсӕдтӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй мӕсыгмӕ схызтысты, ӕрцӕттӕ кодтой сӕхи тыхгӕнджытимӕ схӕцынмӕ. Цалдӕр бонмӕ цалдӕр хатты сахы ӕфсад скодтой фӕлтӕрӕнтӕ мӕсыг бацахсынмӕ, фӕлӕ та-иу сыл мӕсыг хъахъхъӕнджытӕ бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтимӕ сымбӕлдысты. Ракалдтой-иу сыл уӕлейӕ дуртӕ ӕмӕ-иу сӕ уыдон сӕ хъӕлӕсы ахастой. Сах Аббасӕй ныппырх кодта. Уӕлӕ дзуарджын хины, уӕлӕ дзуар кӕм и, уой дзуарджын хины. Ӕмӕ хёрдыгӕй кӕсӕнтӕ сарӕзта йӕдмӕ, мӕсыгмӕ. Ӕмӕ хосы къултӕ чи сты, уыдон басыгъта. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхи нӕ радтой. Сӕхи уӕддӕр хӕцыдысты. Куыргом мӕсыгыл уыди каутӕ быд. Ӕмӕ уыцы каутӕ уыдысты дурӕй седзаг. Иу иу йӕ уӕладзыг, иннӕ уӕладзыг, иннӕ уӕладзыг. Ӕмӕ рӕгӕ-рӕгӕр-иу кодтой, иу бинаг, бинаг уӕладзыг фӕлыг кодтой бӕндӕнтӕ. Ӕмӕ-иу дуртӕ ракалдысты ӕмӕ-иу сӕ быны ныммардысты. Ӕмӕ та-иу куы бырстой, уӕд та-иу иннӕ алыг кодтой. Уӕдмӕ уӕле не хстой, ӕмӕ-иу гӕнӕн куы нал уыди, уӕд-иу мӕсыг халын райдыдтой ӕмӕ-иу мӕсыгӕй ӕхсын байдыдтой. Ӕмӕ сӕ уымӕн нӕ басастой. Мӕсыгӕн йӕ алыварс ис уӕрмытӕ. Ӕмӕ уыцы уӕрмытӕ чи сты, уыдон сты чъырӕй амад. Ӕмӕ иугӕр исты тыхгӕнӕг куы уыди, уӕд-иу сывӕллӕттӕ уыцы уӕрмыты ныккалдтой. Ӕмӕ сӕ уӕле къӕй ӕрывӕр, къӕй, къӕй ахӕм цыбыр къӕй. Ӕмӕ къӕй ӕрывӕр ӕмӕ сахар нӕ цыди, не зыдтой, исты дзинӕ уый. Фӕлӕ къӕй ӕвӕрд нӕ уыди кӕртыты, ӕмӕ нӕ нӕ зонынц, исты дзы искуы и, уый нӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй ирвӕзтысты. Хердӕр уыцы мормытӕ гас сты. Цъамады хъӕуы мӕсыг абоны онг нымайынц табуйагыл. Кӕддӕр ӕй арв ӕрцавта, ӕмӕ йӕм уый фӕстӕ ӕрвылаз йӕ разы чи царди, уыдон Черчесты бинонтӕ ӕмӕ мыггаг куывды цӕуын байдыдтой куыд Уациллайы кувӕндонмӕ. Бӕрзонд хӕхты хъӕбысы ис ацы ӕвӕджиау рӕсугъд зӕхх, ирон адӕмы гуырӕн авдӕн, Уӕлладжыр. Зындгонд табуйаг Хъӕриу-хох хонынц зӕдты бадӕн. Йӕ фарсмӕ Сухсы быдыры уыд рагон кувӕндӕттӕ. Уым нӕ зоныджын фыдӕлтӕм хӕццӕ кодтой уӕларвон тых ӕмӕ дунеӕмбарынады сусӕг зонындзинӕдтӕ. Ӕнусты сӕрты сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ ӕрхӕццӕ сты суанг абоны онг. Абон дӕр ма Цъамадӕй ралидзгӕ адӕм хъуыды кӕнынц, ам цы бирӕ кадджын кувӕндӕттӕ ис, уыдон. Абон кӕд раздӕрау се ппӕтмӕ нал цӕуынц, хъыгагӕн, уӕддӕр ма афӕдз дыууӕ-ӕртӕ хатты цыфӕнды дардӕй дӕр уыдон атындзынц сӕ фыдӕлты кувӕндӕттыл хи бафӕдзӕхсынмӕ. Ис дзы рагон лӕгты дзуары кувӕндон, хуыдтой ма йӕ Рекомы ӕфсымӕр. Цъӕхилты табуйаг кувӕндон Мигъдӕу дзуар Урсдоны комы, Алардыйы дзуар Дагомы сӕрмӕ, Цъамады хъӕузӕд, Майрӕм, Ӕнтудтаты дзуар, Ӕхсӕрты дзуар, куывтой дзы Рыны бардуагмӕ. Рагон Габай мӕсыджы раз куывтой Елиа ӕмӕ Мыкалгабыртӕм ӕмӕ Цыргъы дзуар. Дзуарджын табуйаг бӕстӕйы адӕм архайдтой рӕстӕй цӕрын, ӕххӕст кӕнын кувыны ӕгъдӕуттӕ. Мӕнӕ Цъамады хъӕуы тӕккӕ скомкоммӕ и Алардыйы дзуар. Аларды дзуар уый у кӕстӕрты дзуар. Ма-иу ма фӕцӕуынц ӕм куывды, йӕ тагъд уыдзӕн йӕ куывды рӕстӕг июны фыццаг къуыри. Кувынц ӕм уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ дзуарӕй куы рафадынц. Уӕд-иу ӕм куывды ссыдысты, мӕ сӕ низ ӕнцонтӕй арвыстой. Алардыйы кувӕндон ахӕм бӕлвырд хабӕртты, ахӕм сывӕллӕттӕ сӕ къӕхтыл-иу нӕ лӕууыдысты ӕмӕ-иу сӕ ӕрбахуыдтой, сӕ хъӕбысты-иу сӕ ӕрбахастой ацы кувӕндонмӕ. Ӕмӕ-иу ӕм фидӕн азы сӕхӕдӕг ссыдысты сӕхи къӕхтӕй. Ахӕм цаутӕ дзы бирӕ хӕттыты ӕрцыди. Дзургӕ нӕ кодтой, та-иу сдзырдта. Йӕ сӕр нӕ урӕдта ӕмӕ та дзӕбӕхӕй ссыди. Ахӕм Йеддӕ дзы бирӕ уыди хабӕрттӕ ацы кувӕндоны. Хосты дзуары кувӕндоныл ахӕм таурӕгъ и, уый мын радзырдта Кӕсӕбиты Микъа, гыццыл лӕппу уыдтӕн, афтӕмӕй. Цӕвиттон Цъамады хъӕубӕстӕм ӕрбалӕбурдта тыхгӕнӕг. Хуыдтой сын Ногъай, тӕтӕр уыдысты. Бӕлвырд сӕ Микъа дӕр нӕ зыдта, цахӕм, чи сӕм ӕрбалӕбурдта, уыдон фӕлӕ. Цъамады фӕсивӕд фӕцӕйцыдысты тохмӕ уырдӕм, сӕ ныхмӕ. Ӕмӕ Тхосты кувӕндон ныцуры сӕм рувас рацыди. Мӕ дам къӕдзӕх фӕстӕг куыд фӕци, афтӕ сӕм лӕппуйы хуызы ракаст. Мӕ сӕм дзуры, Цъамады фӕсивӕд, мачи уӕ фӕтӕрсӕд уыцы тохы, ӕз дӕр уе мварс уыдзынӕн. Уыцы тохмӕ ныццыдысты ӕмӕ знӕгтӕй знӕгты бындзагъд ныккодтой Цъамады фӕсивӕдӕн. Иунӕджы дӕр дам цъӕрӕмыхст нӕ фӕкодта. Ничи дзы фӕцъӕрӕмыхст, афтӕмӕй иуылдӕр сӕ бынӕттыл сӕмбӕлдысты. Абоны онг ӕнтудты байзӕддӕгтӕ авд мыггагӕй Тхосты Хуыцауы дзуарӕн табу кӕнынц, зӕрдиагӕй йын ӕххӕст кӕнынц йе гъдӕуттӕ. Бӕрӕгбон бон цыфӕнды уавӕрты хурӕй-къӕвдайӕ, уӕддӕр фӕсивӕд, лӕггадгӕнджытӕ, фысымтӕ райсомӕй раджы ӕппӕт хъӕугӕ дзаума сласынц дзуары размӕ. Уырдӕм бакӕнынц нывонд галы, уым ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Хуыцаумӕ скувгӕйӕ кусарт акӕнынц. Уым куывддон адӕмы ӕрбацыдмӕ бацӕттӕ кӕнынц кувинӕгтӕ, сфыцынц кусарты дзидза, хъӕугӕ хӕйттыл ӕй адих кӕнгӕйӕ. Скӕнынц физонджытӕ, рагон ирон хӕринӕгтӕ фыдызгъӕлӕй. Сарауынц кусарты сӕрмӕ къӕхтӕ. Бӕрӕгбоны иннӕ кадджын кувинӕгтӕ чъиритӕ кӕныныл та балӕууынц сылгоймӕгтӕ. Бацӕттӕ кӕнынц алы хойрӕгтӕ фынгтыл ӕрӕвӕрынмӕ. Уӕдмӕ сабыргай адӕм дӕр ӕмбырд кӕнын байдайынц. Ӕгъдау куыд амоны, афтӕмӕй Ӕнтудтаты дзуармӕ фӕцӕуынц Кӕсӕбиты, Тотыккаты, Пагӕты, Созӕты, Уырымты, Датиты ӕмӕ Бирӕгъты мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Дзуары бон сын вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кувӕн, табугӕнӕн бон дӕр ӕмӕ ма уыимӕ мыггӕгты иугӕнӕг бӕрӕгбон, ӕхсызгондзинад, циндзинад сын хӕссӕг бон дӕр. Абон мӕнӕ Уӕлладжыры комы стыр бӕрӕгбон у. Тыхост Хуыцауы дзуары бонӕй фӕхонынц табу йӕхицӕн уӕд. Стыр тыхджын зӕдтӕм уыдис, зӕгъгӕ, дзурынц нӕ хистӕртӕ. Ӕмӕ мах мӕнӕ нӕ фыдӕл ӕнтудты байзӕддӕгтӕ ӕхсӕз мыггагӕй ӕрцӕуӕм ардӕм алы аз дӕр ӕмӕ ацы бӕрӕгбон мӕнӕ цин фӕкӕнӕм. Кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм, ӕрвадиуӕг чи кӕны, уыцы мыггӕгтӕ. Ӕмӕ иу ӕртӕ азы размӕ нӕ фыдӕлӕн туттӕн кӕстӕртӕ сфӕнд кодтой ӕмӕ йын сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕн. Дӕлӕ гыццыл дӕлдӕр ис уыцы цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ йой у махӕн тынг стыр ӕхсызгондзинад. Ӕмӕ цин фӕкӕнӕм уыцы хъуыддагыл дӕр. Ардӕм дыууӕ хатты ӕрцӕуӕм мах бӕрӕгбонмӕ. Иу нымӕй та нын вӕййы Алардыйы бӕрӕгбон ӕмӕ ардӕм ӕрцӕуӕм, мӕнӕ Ерхасы комӕй цы мыггӕгтӕ ацыдис, уыдон иууылдӕр. Мӕнӕ мӕ фыды фыд, мӕнӕ Ерхасы бынӕтты цардысты. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ардӕм куы рбахизын, уӕд мӕ риу байгом вӕййы, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы зоной мыггӕгтӕ. Хистӕртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мыггӕгты хсӕн чызг лӕвӕрд дӕр нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст у уыцы хабар. Ӕмӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ зоной. Ӕртӕккӕ уыцы хорздзинӕдтӕм адӕм се ргом кӕй аздӕхтой, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хорз хъуыддаг у ӕмӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр фӕхӕцын хъӕуы, фӕфидардӕр ӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй кӕстӕртӕ уадз ӕмӕ дарддӕр хӕссой нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъуамӕ рох ма кӕной. Тхосты дзуары бон Цъамады вӕййы рагуалдзӕджы, ӕмӕ, куыд дзурынц, афтӕмӕй алы аз дӕр рауайы уаргӕ бон. Афтӕ уыди ацы хатт дӕр. Фӕлӕ диссаг у, уӕддӕр куыд фидар у адӕмӕн сӕ уарзондзинад райгуырӕн зӕхмӕ, куыд тыхджын у се ууӕнк фыдӕлты рагон табуйаг дзуӕрттыл. Алы хӕдзары дӕр бацӕттӕ кӕнынц кувинӕгтӕ, ӕртӕдзыхон чъиритӕ, бӕгӕны, физонджытӕ ӕмӕ уыдонимӕ кувӕндонмӕ бинонты минӕвӕрттӕ, арӕхдӕр кӕстӕртӕ, ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ ацӕуынц. Уым дуры бын цы лӕгӕт ис, уым фаронӕй нырмӕ вӕййы ӕвӕрд бӕгӕны, ӕмӕ уый сисынц, байуарынц ӕй куывддон адӕмы кувинаг бӕгӕнытыл ӕмӕ дзы ног бӕгӕны нывӕрынц фидӕны бӕрӕгбонмӕ, иннӕ азмӕ. Кувӕндоны раз ӕппӕт кувинӕгтӕ иумӕ скувы дзуары лӕг. Ӕхсӕв табу дӕхицӕн фод Хуыцау! Абон та дӕ кувӕгон хорзӕй ркодта, ӕмӕ та дӕ номарӕн мӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд цӕуа Хуыцау, ахӕм арфӕ нын бакӕн. Мӕнӕ цы фӕсивӕд сты Хуыцау, уыдон хорз Хуыцауы дзуары фӕсивӕд дӕвӕдон адӕм сты. Мӕнӕ фыдӕлтӕн-иу цы хыз бакодтай, уыцы хыз ацы фӕсивӕдӕн дӕр-иу куыд бакӕнай, ахӕм арфӕгӕнӕг. Йа Тхосты Уастырджи, Тхосты Хуыцау, дзуар, ӕнтуты дзуар дӕ, ӕнтут скуывта мӕнӕ фыццаг саумӕ. Йӕмӕ цы хорздзинӕдтӕ ракуырдта йӕ кӕстӕртӕн, уӕд кӕстӕртӕн ӕз дӕр хорздзинӕдтӕ курын, мӕ сын сӕ рӕсугъдӕй дӕтта, ахӕм арфӕ бакӕн. Уӕдӕ Хъӕриуы рухс дзуӕрттӕ, нӕ фыдӕлтӕ дӕ быны равзӕрдысты, ӕмӕ Хъӕриуы рухс дзуӕрттӕ цы хорздзинӕдтӕ-иу сын радтай, уыцы хорздзинӕдтӕ ацы фӕсивӕдӕн дӕр куыд балӕвар кӕнай, ахӕм арфӕгӕнӕг. Мӕнӕ ацы кувӕндоны, мӕнӕ ацы бынат уыди цардахъ. Цардахъ уый у, ӕмӕ дзы иу кӕм кӕстӕртӕ баззадысты лӕггадгӕнджытӕ. Лӕггад кодтой кӕстӕртӕ хистӕртӕн. Мӕ се рцыдмӕ акодтой кусарт. Кусарт-иу сфыхтой ӕмӕ иу ӕрывӕрдтой мӕнӕ ацы бынаты. Ацы бынаты уыди ӕмбондгонд, ӕмбонд сара, ӕртӕккӕ сӕ сара, фӕлӕ уый хуындис мӕйузы. Мӕнӕ фынгтӕ ӕвӕрд уыди дыууӕ цӕдӕй. Фынгтӕ. Кӕстӕртӕ та се хӕс уыди афтӕ кӕнын, сӕ хистӕртӕн лӕггад кӕнын. Ӕмӕ уыдысты авд ӕфсымӕры, авд ӕфсымӕры мыггагӕй уыди алы бон дӕр хицӕнӕй хицӕн галыргӕвст. Цъамады хъӕубӕсты уымӕй баззади. Ӕнтудтатӕ авд кусарт-иу акодтой къуырийы дӕргъы. Тхост Хуыцауы дзуарӕн табуйнад. Ӕмӕ-иу уыцы кувӕндон, мӕнӕ-иу уыцы куывддон бынат, мӕ-иу афтӕ куывтой нӕ фыдӕлтӕ. Мах дӕр ӕм тырнӕм уымӕ, кӕд нӕ бон афтӕ нӕу скӕнын, авд кусарт акӕнын, уӕддӕр ын нӕ бон куыд бауа, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ рӕсугъддӕр у иумӕйаг куывд. Раздӕр ам, хъӕу цӕджджинагау куы фыхти, йӕ цӕрджыты нымӕц фондзсӕдӕмӕ куы хӕццӕ кодта, уӕд дзы куыд нӕ уыдаид бирӕ кадджындӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр ӕгъдӕуттӕ. Фӕлӕ абон дӕр, кӕд дзы цӕрӕг нал ис Цъамады, уымӕй уӕлдай кӕд къӕвда уарыд ӕмӕ уазал уыд, уӕддӕр ирон лӕппутӕ зӕрдиагӕй ӕххӕст кодтой се гъдау. Уӕддӕр Цъамады бӕрӕгбонмӕ ссӕуӕг адӕм рагон хъӕуы уынгтыл айхъусын кодтой ирон ныхас, ирон куывд. Байтыдтой сӕ зӕрдӕйы хъарм, сӕ уарзондзинады ӕхсызгон зӕлтӕ. Уымӕн ӕмӕ Темырханты Сослан куыд фыста, Ир зӕрдиагӕй хӕцынц сӕ рагон фыдӕлтӕ сын кӕй бафӕдзӕхстой, уыцы ирон диныл. Рухсмӕ сӕ разӕнгард чи кӕны, ныфс сын чи дӕтты царды тохы.